«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сумасшедший. Аҡылдан яҙған. Городской сумасшедший. Аҡылдан яҙған ҡалалылар. Городской сумасшедший. Аҡылдан яҙған ҡалалылар. Единая Россия не поддержит инициативу о прямых выборах мэра Уфы из-за городских сумасшедших и пандемии. Берҙәм Рәсәй аҡылдан яҙған ҡалалылар һәм пандемия арҡаһында Өфө мэрын тура һайлау инициативаһын хупламанылар. Единая Россия не поддержит инициативу о прямых выборах мэра Уфы из-за городских сумасшедших и пандемии. Берҙәм Рәсәй аҡылдан яҙған ҡалалылар һәм пандемия арҡаһында Өфө мэрын тура һайлау инициативаһын хупламанылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».